Aaron. Aaron. Wala pa, walang laman. Tiger. Tiger. What? I don't know. Oh. I get the eye of the tiger. Natutulog. May initan yan. Tiger. Tiger, look baby. Look baby, tiger baby. There's a tiger. Tiger. Oh, tiger. Ito ba yan, te? Oo, naginawa mo yan. Ano to? Parang hindi naman gumagalaw. Naginawa. Ayan. White Bengal tiger. Hmm? Alis, dyan. Picture kami nila. Dito, ano naman dito? Ay, ayun. Ano? Napangitan sa'yo, kaya napangitan na kami. Walang kwenta. Kwenta ng kahit. Parang ang init ng ano, no? Pwesto niyan. Parang init ng ano, pwesto ng tiger. Lakon yun, gagi. Hindi kaya. Time lapse ba? Muna. Ano naman to? Ano? Dito na yan. Scientific name, Ficus benjamina. Ay, taray! Ah? Tiger. Tiger! Tiger! Naiinitan yung tiger. Yung tuna na. Hot. That's not kokoy. Oh, kokoil lang, kokoil. Kokoy. Kokoil. Hindi yan si kokoy. Big kokoil yan, big kokoil. Big kokoy. Hi. Sabi niya, kokoy. Kokoy daw? Kokoy. Papa. You know, tiger. You want tiger? Hindi yan si kokoy. Hindi yan si kokoy. Oh, big kokoy. Big. Mura magkadak ag baka. Yan, salis kita yan. Bigyan ka mama 1K. Pasa pag Tapok-tapok mo. Kamu na taga 5K, isod mo eh. Hindi kaya si kokoy. Tapok-tapok sila tila. Ay, Pwede man yung mga ganyan eh. Hindi yan si kokoy, Iron, sino yan Iron? Kokoy na nga. Kokoil? Hindi yan si kokoil. Big kokoil lang, big. Kokoil, mas matapang pa dyan. Mas matapang. Pagkain lang yung si kokoil yan. Hindi yan si kokoy. Saan yan naman?
Si... Asan ako? Pabo ba, pabo? Ayun, pabo. Ay, ostrich. Ostrich yan. Sisiyo. Nakahabol yan, Bel. Lagot ka. Ostrich. Harap. Hindi sila mag-aaway-aaway. Wait lang, may ito. Ay, dyan na. Dito yung ano dyan. Yung sabi mo na harap na ano, Manila, hospital. Yung pinaganakan mo kay ano? Saan ba natin gidrop si Bijin? Ay, diyan dito? Ay, oo. Dyan pala, yung harap.